Vidanova ta selebrando 50 aña. Ya nos ta bezig ku tur e parti di selebrashon kaba. Nos a sinta akinan huntu ku señora Charlene Alberto, direktora, ku lo bai konta nos kiko ta Vidanova, kiko nos por ferwagt i kon ta ku e selebrashon. Konta nos, 50 aña Vidanova, kiko boso ta bezig kuné? Bon, Vidanova ta un fondo di penshun ku ta ofresé penshun kolektivo na su miembronan. Nos a kuminsá na seis ocho. E tempu ei solamente ku kompanianan di e sektor energétiko. Despues nos a ampli'el ku kompanianan di tur utilidat por a bini serka nos i na 2001 nos a habri e porta mas tantu ku kompanianan di tur sektor por afiliá serka nos. Ke men di nos ta un fondo di penshun loke nos ta yama multi-ondernemingspensioenfonds, dus di tur sektor bo por afiliá serka nos i nos ta aktivo riba tur e sinku islanan ku ántes tabata forma Antias Hulandes. Ke men di no solamente na Kòrsou, Pero Boneiru, Saba, Statia ku Sint Eustatius ta, òf ku Sint Maarten tambe. Mi por kana yega kinan, kalke hende por kana yega kinan bin ser un penshun? Konta mi kon e proseso ei ta. Nos ta hasi penshun kolektivo. E definishon di kolektivo ta ku mester tin un relashon di trabou i mester tin por lo ménos dos hende den servisio. Ken Vidanova komo fondo di penshun no por ofresé penshun na un hende individual. Pero aki later lo mi splika kon nos a krea e posibilidat tòg via un otro vehíkulo pa sí por duna e servisio ei. Pero komo fondo di penshun, ta penshun kolektivo, por lo ménos dos hende den servisio. Un empresa no fásil ta yega na 50 aña. 50 aña ta mikamente mitar siglo. Kon bosan a yega einanan? Kiko a hasi bosan pa ta eksitoso? E un faktornan masha klave ta e tim. Nos tin un tim dediká. Di hendenan ku ta komprondé penshun i ta sinti ku ta nan ta Vidanova. Ke men ku semper nos ta bai e extra mile pa kliente. Semper nos ta skucha, nos ta tene desaroyonan riba merkado bon bei pa asina bo por antisipá riba nan i bai mei ku si bo ta mira ku por ehèmpel bo tin un areglo ku e hendenan tòg ta yando demasiado karu òf por ta e ta un bon areglo pero no ta fit nan situashon pa adaptá. Ken e tim kombiná ku un vishon. Tene kuenta kiko merkado ta ofresé òf ta desaroyando i tambe fleksibilidat. Fleksibilidat pa adaptá i bai mei pa asina bo keda un fondo sólido apesar di tempunan ku tabata tin. Penshun a bira manera un stopwoord awor aki. Dikon ta importante pa un hende tin penshun? Mi ta kere nos tur konosé e hende grandinan sintá ta traha komo bewaker tin bia i no pasobra nan ke pero pa nesesidat, pasobra nan a yega e edat ei pero no tin un entrada bon pa biba for di dje. I lamentablemente hopi hende ta ora nan ta yegando edat di penshun, nan ta kuminsá pensa. Kaminda eigenlijk penshun na hulandes nos ta bisa ta uitgesteld loon, ta un parti di bo entrada ku bo ta bai kobra despues. Ken si bo regl'é fo'i trempan, bo sa ku ora bo yega edat di penshun, no ta solamente riba e AOV di SVB bo tin ku stens. Bo tin bo penshun di trabou tambe ku ta pone ku apesar ku bo no ta traha mas, bo tin un entrada ku bo por sigui biba for di dje. Pero un hende mester tin un nivel, un un entrada, un ki ki salaris un hende mester por tin pa e por yega na un penshun? En ta importá. Bo ta, nos tin dos diferente areglo ku nos ta ofresé. Unu ta loke nos ta yama defined benefit, ku bo ta definí adelantá ta kita benefisio ku bo ke, anto kita prima ku bo ta paga. E otro ta loke nos ta yama defined contribution, anto bo mester definí kita kontribushon ku bo ke tin den e penshun. Na final nos ta wak kuantu penshun, kuantu plaka bo akumulá, anto kuantu penshun bo por haña p'e. Ke e no ta mará na salario. I lamentablemente he tin hopi hende ta mira e prima di penshun komo un gastu sin realisá ku ta e gastu ei ta duna bo e benefisio despues. Pasobra biba sin e penshun esei ta un gastu ku mi ta kere bo mester evitá. Ke mester mi ta komprondé señora Alberto, eigenlijk bo mester konsiderá penshun parti di loke ku bo ta sakando awor aki pa despues bo disfrutá di dje. Korekto, korekto. Meskos ku bo ta paga belasting, konsiderá e parti di bo entrada ku bo ta pone un banda pa despues bo por disfrutá di dje, ora bo yega edat di penshun. Pero bo ta kere tambe, señora Alberto, ku nos mester yega, gobièrnu mester por yega na un sistema di un lei di penshun obligatorio? Gobièrnu tin den preparashon, tin un konsepto di lei kaba, loke nan ta yama na hulandes un initiatiefontwerp di un partido polítiko ku a entreg'é komo kompromé ku gobièrnu a tum'é over awor aki i ta sigui kana kuné. E ta nesesario sigur pasobra eksperensia mustra ku si bo lag'é over na e hendenan e no ta tuma lugá. Un investigashon ku a wòrdu hasi un par di aña pasá a mustra ku 50% di nos poblashon no tin e penshun ei reglá, ku ta hopi, ku ta hopi. Ke mende un momento ku bo hasiel e obligatorio. Gobièrnu ta obligá tur hende pa pensa mas mihó riba nan futuro i regla e parti ei. Vidanova ta tene kuenta ku standardnan internashonal ora ta atendé asuntu di penshun? Sigur, sigur. Nos ta semper ta wak direkshon djafó. Nos ta sòru pa kumpli na promé lugá ku reglanan di nos Banko Sentral i loke nos leinan ta stipulá, pasobra ta kinan nos ta ubiká. Pero semper mirando mas aleu tambe, kiko Hulanda ta bezig kuné, tin trend ku nos por neem over, tin kos ku nos por antisipá riba dje pasobra bo sa ku lebe aki banda tòg, òf ku por ta awor aki no ta papiando di dje na Kòrsou, pero si ku bo sa ta kumbiné penshonadonan i kumbiné fondo. Dus sigur sigur Vidanova ta wak afó tambe pa asina fortifiká mas mihó. Bosan ta sertifiká iso? Sigur, sigur. Interesante, kontá mi pida di esei. No, for di 98 nos ta sertifiká, anto e proseso ta ku kada òf tur aña nan ta bini di nobo bin kontrolá wak si e sertifikado ku bo a haña i ku ta un bia so bo a sòru pa tur kos ta nèchi na òrdu pa bo ñele, pero ku henter aña bo ta kumpliendo. Dus tur aña nan ta bin laga nos bisa chèk, anto kada tres aña nan ta tene un audit kompleto pa wak si en bèrdat bo por keda ku e sertifikado. I nos ta hopi orguyoso ku for dje dia i te awor, tur aña di nobo nos a pasa nos tèst ku éksito, anto ku nos tin nos sertifikado te awor. Den kuadro di bosan personal tambe bosan ta hasi pa keda upgrade no? Sigur sigur. E parti di tene desaroyo bei no ta solamente laga nos bisa na nivel di gerensha pa wak kiko ta e vishonnan ku bo tin ku tene kuenta kuné, pero tambe pa esnan ku diariamente ta traha den e penshun sa ta kiko ta pasando i asina por wak kiko e nan por yuda e kliente kuné, kiko ta kaminda nos tin ku laga nos bisa manehá nos riesgonan di otro manera. Dus e ta un parti integral di e maneho i toevallig iso tambe ta eksigí. Iso tambe ta eksigí. Awor ban pa e parti di selebrashon. Kiko mas, kiko mas nos por bai ferwagt di di Vidanova? Bosan tin algu pa personal, bosan tin algu pa bosan klientenan, bosan tin algu pa pueblo di Kòrsou, kiko nos por ferwagt? Nos a inisiá e selebrashon dia 25 di aprel último ku ta e fecha riba kual nos ta kumpli 50 aña. Esei tabata un resepshon pa laga nos bisa tur e relashonnan di Vidanova, direktornan di e kompanianan ku tin nan penshun serka nos, e HRM managersnan ku nos ta traha tur dia kuné den vèlt, Banconan cu tambe nos tin deber cu ne tur ora, dus laga nos bisa un grupo di invitadonan nos a celebra e 25, e 50 aña dia 25 di april, pero esey tabata e inicio. Nos ta hopi consciente cu nos no por a alcansa e 50 aña si nos companianan, nan trahadornan, na nan pensionadonan no a confia nos cu nan futuro. 50 aña largo. Pa si bo ta un mucha di laga nos bisa 25 aña, bo paga bo prima fielmente den speransa ku dia bo yega 60 bo ta e kobra un penshun òf 65 manera edat ta bira awor, ta un konfiansa ku nos ta apresiá inmensamente. I den yüni nos ta bai amplia selebrashon ku nos miembronan. Nos tin un selebrashon na Kòrsou ku tur hende ku ta aktivo, dus ku ta paga prima òf ta kobra penshun serka nos. Nos tin un na na Saba, un na Statia, nos tin un na Sint Maarten i nos tin un na Boneiru. Pasobra ta tur inana nos tin miembronan. I nos ta klausurá e selebrashon ku un selebrashon pa personal, pasobra sin nos aporte aki den tur dia, nos no por alkans'é. Awor señora, por último, situashon ekonómiko na Kòrsou no ta asina, mi ke men di kanta makamba den manera nan lo bisa. Kiko abo lo duna komo direktora di un kompania eksitoso? Kiko abo lo por bisa e empresarionan efo pa tene kuenta kuné den nan maneho? Ami lo bisa krea bo mes realidat. Nos ta parti dje ekonomia, gobièrnu ta un ròl importante, pero nos kada un tambe tine. Krea bo mes realidat unda no sinta warda si ekonomia ta bai bon pa abo dal bo stap. Nos sa kon ekonomia ta awor aki, Vidanova ta bai lansa un kompania nobo pa promé di yüni, Vidanova Life, un kompania di seguro. Nos ta trahando riba un verkavelingsplan pa nos bini ku un proyekto di parselashon kaminda nos ta bai traha kas. Nos a inisiá aña pasá un un proyekto di apartamentonan na Coral Estate. Ke men di nos no ta sinta warda e oportunidatnan bin pa nos bisa okey laga nos wak si nos por invertí. No, nos mes ta krea nos realidat. Pa asina nos sòru pa e fondo pa invertí lokal i tambe kontribuí asina na ekonomia di Kòrsou. Si mi ta komprondé bon tambe riba e pita ku bo a splika di konstrukshon di kas, di kompleho di bibienda keseinan, ke men di e bos ta yegando e parti manera CBS a splika ku falta di kas pa hende biba na Kòrsou. Sigur sigur, nos a kuminsá e preparashon dje proyekto aki un par di tempu pasá, anto un parti di dje tabata un estudio di merkado pa wak kiko e nesesidat ta. Pa nos no traha loke nos sinta traha nos mes ta kere mester, pero pa wak kiko nesesidat ta. I nos a haña hopi bon feedback for di enkuesta ku nos a tene, anto riba esei nos lo sigui traha. Nos ta spera ku pronto nos ta por anunsiá esei mas ofishal tambe, ku e proyekto ei tambe ta bai live. Konta nos un tiki mas di Vida Nova Life. Manera mi a splika na e parti di penshun, komo fondo di penshun nos ta ofresé penshun kolektivo. Mester tin un dunadó di trabou, un relashon di trabou anto por lo ménos dos hende den servisio. Bo mester puntra mi awor si un hende individual por kana yega na e fondo di penshun, e kontesta ta no. Pero mirando e nesesidat, nos ta kuminsá ku Vida Nova Life ku sí ta habri posibilidat pa hende individual por sera nan penshun serka nos, sin ku nan tin dus un relashon di trabou ku un otro ku dos hende den servisio. Bo ta mira hopi bia, foral mucha yòngnan ta bai riba nan mes, nan mes kompania, ma bisa awor i nan ta konsiderá penshun komo un molèster, dus nan no ta regl'el. E hendenan ei, e individualnan ei por sera nan penshun serka nos. E hendenan ku, òf den Vida Nova Life. E hendenan ku den penshun, di un òf otro manera a kuminsá lat, ku sa ku nan no lo por alkansá via trabou un penshun sufisiente pa biba for dje, Tambe por traha por akumulá penshun adishonal via Vida Nova Life. Ken Vida Nova Life ta duna e oportunidat pa riba e base individual bo regla bo mes penshun. Kon grandi bosan klientenan ta? Awor aki na Vida Nova Penshun Fonds nos tin mas ku 70 miembro di kompania afiliá ku huntu ta representá kasi 5000 miembro. Kasi 5000 miembro. Sí. Pa Vida Nova Life nos ta bay start prome di juni ku e ambishon di hasié mesun grandi. Mesun grandi. Señora Sherlene Alberto, hopi danki. Mi ta kere ku bo tabata ta loud and clear, bon kla loke ku e hende kier a skucha pa loke ta trata penshun. Anto nos ta pendiente di e selebrashon Keda ku ta pendiente, kontinua. nos ta sigui. Hopi danki.